siya. Ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingganun Diyos at yuke ka, nuan ka rin sa blang babayi, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatyan mi Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan ni. Ligaya king igpa at king anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan. Ngayon at kapilan man, maghaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king api ng impyerno. Yuli mo ligaya banwaris sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mga ilangan king kekang pakalulo. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios. Panalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Ang kadlong misteryo kintula, impangabayit ng Ginong Jesucristong ginuta mo. Igpami at kabanwam sambanyiligyo mo. Datang kaya kaming kaharian mo. May pamintuan na loob mo ketisuli antibanwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo ngeni. Ampuin patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga imkay paisawol, kintukso, nunay kabus mo kami, kinsablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at kaya ka.
Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at syuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at syuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at syuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at syuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at syuke ka. Nuan ka karing sablang babayi, at umanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Igpa, King Anak, at King Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alananga. O O Jesus Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan kasalanan ni. ni. Iligtas mo kay king apining impyerno. Yuli mo ligaya banwari sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekam pakalulu. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Ingkapat ang misteryo kintula. Impangadaw ng ninyo Jesus kin templo. Ikpami at yukabanwa, misamban niya lagyo mo, datang kaya kami, ingkayarian mo, mi pamintuan niya lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyan mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ring salam kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kay pay sawol kin tokso. Nonay kapos mo kami kimarok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggenun Diyos at yuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggenun Diyos at yuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggenun Diyos at yuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggenun Diyos at yuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inggenun Diyos at yuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ingatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos,
ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inggenun Diyos at tsuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inggenun Diyos at tsuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inggenun Diyos at tsuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inggenun Diyos at tsuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, inggenun Diyos at tsuke ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbunga ni ngatyan mi Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Igpa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay king api ng impyerno. Yuli mo ligaya banwarin sa blang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekam pakalulu. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Ang kalimang misteryo kintula, yung pangayakit ng Jesus kin templo, igpami tsukabanwam sambanyi lagyo mo, datang kaya kaming kaharian mo, mi pamintuan ni loob mo katisulip, antiban mo. Ingka kanan mi, King Aldo, ibiyem mo kay kami, King Aldo ngeni, ampoin patawad mo kay kami, din sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kay kami, mga kay Pai Saul, kintukso, nunay kabus mo kami, kinsablang marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at wanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at wanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at wanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at wanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at wanya pa naman imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi,
At manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae. At manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae. At manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae. At manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung Ginoo at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae. At manya pa naman, imbungan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alananga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay kingapin ng impyerno. Yuli mo, ligaya banwaris sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekam pakalulu. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mo kami. Maligayang San Jose. Ipanalangin mo kami. Bapurina. Bapurina, indong mapamakalulu. Biyempong yumot mga panaligan mi. Bapurina, ikingausan mi. Ikampe palakwan ng anak ng Eva. Ikay pangsnawan mi malalam. Daron kem mga tatangis. Keniking karinanilwa. Ngam nawari patulunan mi. Balikdan mo kami karimatang mapamakalulu. Amponing mapupus na ipangalakom diketi sulit. Ipakit me kay kami, Jesus. Imbungan ni masampat ni ngatyan mo. O O malugod, malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen, amayubo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming apa ngayon tuliran, nabang nanimpenga ako ng Yeso Kristo ang ginutam. Manalangin tamo. Diyos ning malugod, ampat timbugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kaming ablas ng biye alananga. Daptan mo sa po kimpawalinin kasantos-santosan. Arosaryo ni Birhen Maria. Apakparisan min daptan in kalamnanda. At layon ming akamnan in pangakura. Kinguli na naman Eso Kristong ginumi. Amen. Amen. Kinlagyo ni pampon nga anak, ampon nga Espiritu Santo. Amen. Panalangin kang San Jose. Ganakan mo, o esposo ning Birhen Maria, king kapilan man, e pamerandam karing keka, papayampun at manyawad king kekang pamanantabe, at sao pa emo mo sa pekiramdaman, at didinan katuparan. Kimit mong tiwala king kekang upaya, mamirapal kung lalapit keka, at manyawad king kekang pamagkanlong, tingisan mo o tala, tatang ning manyak luking yato, ing kanakong mapagkumbabang panalangin, at king kayapan, pakiramdaman mo pakibatan, ing kanakong dalong, at adwan. Amen. Nobena kang San Jose. Onwan na San Jose, ing talapagobra, makimalambot a pusong ibpa, tapat at talaingat ng Jesus,
ing kalinis-linisan na esposo ning induning Diyos, ipaniga po ko, abayanan mo kong mamuri king Diyos iba, king kapamilatan ning kiyang dibinong anak, amete king krus, at sinubling mebye, pasibayo, banari na naking bayong bye. Kapamilatan ning banal alagyo ng Jesus, makyabe kang manalangin kaya kami, ban apakyabutan mi, king alang anggang igpa, ing kekeng pamangailangan. Meging taksil ke king eko kupas alugod ning Diyos ipa, pagparalam kang Jesus, ing kiyang pakalulu at lunos, para kaya kaming kiyang kapatid. Kalibugtan ning ningning ning karapan ning Diyos, emo sa kakalingwan ing lugmaring magkakasakit, detang manalangin, detang manangis, kapamilatan ning kekang panalangin, at ning kekang esposa, inwan a Birhen Maria. Pagkibata na saning lugod ng Jesus, ing kekeng aklis, king mitmong kapanenayan. Amen. Ing panalangin para king Kasyam Aldo. O maligayang San Jose, balo ning Diyos ipa, ing maulagang papil agagampanana ning metong amakayatong tatang, king panyulong ang pompandagul ning metong ataw. Inyai ka, sidya ampo, inyai ka ing sidya ampon pinilino, ban ika ing ganap king misyon ning pamaningat, pamiparagul, pamanuro at pamamyemayap aalimbawa, king anak ng Jesus. Kaya bening esposa mong Maria, ikayo ding meging instrumento, inya din nagulyang mayap, malingap at malugod ing anak yung Jesus. O kaluguran ming San Jose, ipanalangin mila ding sablang pengaring lalaki, ban kawangis mo, lalong sumulong ing lugod da, ampon pa kamal, karing-karelang pamilya, lalong-lalo na karing-karelang anak. Saupan mo la, ban miyubog ya karela, ing puso ning metong atatang. Adwan mi, king ding puso da ding kawangis na la, adwan mi, king ding puso da, maging kawangis na la, ning keka. Lulugo da alang kondisyon, mamatawa da alang sukad, lilinga pa alang kapagalan, at mapaglunos alang tikal. Kanita ding anak da, dagulan namang tao makimaragul a puso, maganaka at malunusan. O kaya kaming patulunan, ipanalangin mila ding tatang amig pabaya, karing-karelang pamilya. Gaganakan mila naman ding tatang amila ko nagana, uling me bigula karing-karelang pangarap, may bigula, karing pangarap da, karing karelang anak. Antabayanan mo lo, ding tatang ang makalawot karing karelang pamilya. Turuanan mo lo nung makananong maging mayap at tatang, detang magkasakit ganap, karing katungkulan da. O ipa ning talapangabos, ipanyawad mo kaming bendisyon king Diyos, ikaming magdebosyon kaya ka, keta sanang abot ning agyumi. Adikilan mi ing katungkulan ning metong atatang, karetang anak, aeda inaku o kilala ding tatang da. Ayan tabayanan mila sana, detang anak, alikwan da, ampon pepaborending pengari dang lalaki. Pagkaluban mo kaming kapibabatan, ban an tabayanan mila, detang ating malalam apangasugat king biera. Uling menelostia, o penasakit dala, ding karelang sariling tatang, pepaboren at gilutan dala. Anting metong o komunidad, abe-abe kesa ng misip paralan, ban asaw panmila deting anak mo. Panyawad mo kaming sikanan king Diyos, ban adinan milang katuparan, detang mayap ming kapagnasan, ban abe-abe kami manalakaran, anting tatang da, ring taong sugatan at anak ami paboren. Kanita, lalong makabaldugan ang pumabunga, impa magbendisyon mi kaya ka. Amen. Letanya ng San Jose. Ginoo, pakaluluwan mo kami.
Ginoo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakaluluwan mo kami. Diyos, igpabanwa. Pakaluluwan mo kami. Diyos, anak kamanyak luking yato. Pakaluluwan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, meto nga Diyos. Pakaluluwan mo kami. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. Tanyaga anak ng David, Ipanalangin mo kami. Ningning ding Patriarkas, Ipanalangin mo kami. Esposo ning induning Diyos, Ipanalangin mo kami. kalinis-linisan a protektor ning Birhen, Ipanalangin mo kami. talaingat ning anak ning Diyos, Ipanalangin mo kami. masigasig at talapanlualo ng Kristo, Ipanalangin mo kami. pamuntok ning Sagrada Familia, Ipanalangin mo kami. San Jose ing pinakamakatuliran, Ipanalangin mo kami. San Jose ing pinakakonsyang, Ipanalangin mo kami. San Jose ing katmong tetagan, Ipanalangin mo kami. San Jose ing kalinis-linisan, Ipanalangin mo kami. San Jose ing makatarungan, Ipanalangin mo kami. San Jose ing alang kapara, king kapamituan, Ipanalangin mo kami. San Jose ing mitmong katapatan, Ipanalangin mo kami. San Jose salamin ning katsyagan, Ipanalangin mo kami. San Jose malugod ning kalukan, Ipanalangin mo kami. modelo ring talapagobra, Ipanalangin mo kami. ligaya ning aldo-aldo pamibiyebe, Ipanalangin mo kami. talaingat ding Vergines, Ipanalangin mo kami. tetagan ding familia, Ipanalangin mo kami. mapamatula ka ring magkakasakit, Ipanalangin mo kami. patron ding magingalo, Ipanalangin mo kami. takot ding demonyos, Ipanalangin mo kami. protektor ning Santa Iglesia, Ipanalangin mo kami. personahe ning kapayapan, Ipanalangin mo kami. kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, Ikabos mo keo, Ginoo. kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, Ikabos mo keo, Ginoo. kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, Pakaluluwan mo keo, Ginoo. gewa ning ari ning kayang bale, At talapan lalo ni kayang pibandyan. Manalangin tamo. O Diyos, king kapamilatan ni kaya ka malugod akala mat upaya, pinili me ingwan na San Jose, maging esposo ni kaya kang kabanal-banalan na indu, ipabal mo sa kaya kami, iya ing maging kekeng talapan milatan banwa, aket isulip, gagalang miyang anting kekeng protektor, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman kapilan. Amen. igpami at sukabanwa, misang banyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo ibiyem mo king aldo ngeni. Ampoy pamamatawad mo kaya kami karing sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami. Emo kaya paisawal king tukso na naikabas mo king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon niyan po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon ni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon ni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbunga ning atsan mo, Jesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngayon ni ang poking oras ng kamatayan mi. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka,
nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni ampon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan ka rin sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni ang poking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimorin sa jarang regaya, ibat king kamumulan, ngeni manggaman king kapilan. Amen. Juana San Jose, patulunan mi, ikayaw sani, lubos sa ligan mi, paglasang tapat ka, mamilatan, kekeng sabla, king grasya, miriktan, yawat mo king pakalulo, king anak mo ni Jesus. Nuana San Jose, patulunan mi, ikayaw sani, lubos sa ligan mi, paglasang tapat kang mamilatan, kekek sabla, king grasya, miriktan, yawad mo king pakalulo, king anak mo ni Jesus. Sound. Sound. Sound, sound. Sound.
Maya pagat panapon po kaya kayongan at dakal pong salamat king kaya kayong pamanagon at pamisan metong kaniting tauli ng aldo o ikasyam ng aldo ning kaya katamong nobenaryo para kang San Jose, esposo ng Maria. Kambeda po rin kaya katamong kayadwanan, panalangin, intensyon, yabe tala po rin makatuki. Ren pong kaya katamong sponsor, silapin po rin Purok 8, Purok 9, SOCOM, Altar Servers, and Youth Ministry. Para king kapasalamatan da ding San Jose Barangay Council 2023, Lucina Lopez and family, Carmelita Milet Ocampo and family, Ronald and Princess Ocampo and family, Alejandra Pinpin and family, Maricris Mandap, Angeles Argao and family, Rudy and baby Manalastas and family, Roland and Rose Poblete and family, Lawrence and Cherry Puno and family, Jaime and Joy Carion and family, Boyet and Rizalina Tolentino and family, Armando and Pasencia Bondok and family, Fernando and Wilma Madlambayan, Pampanga CATL Trading Incorporated, Lynn Suarez and family, Ruperto and Angela Flores and family, Kristen Reyes and family, Dan Gibara and family, Ray and Sel Lingat and family, Carding and Rose Catapia, Mary Jane Malyari, Jojo and Jinky Malyari and family, Carla Bondok and family, Maribic Manaloto, Carlos Garcia, Teddy Ramos and family. Para king magmasusi king Karelang Kebaitan, Rosario Maninang at Josepina Paras. Para king successful operation ng Maribic Lingat at Neng Ong. 16 years wedding anniversary da di Jong and Meng Roque. Special intentions da di Kathleen Grace Austria, Ernesto and Nene Ong, Dolores Velasco, Desiree Laksa Carion, Corazon Bigkang, Candido and Perla Tolentino, Emmy Laksa, Regalada Lopez, Reverend Father Homer Policarpio, Christian David, Manny and Aracel Nagit, John Paul and Abigail Manalang, Arlene Mercado, Erwin John Nazari Maniago, Jonah Ocampo, Blessy Pandilio, Carla Malonzo, Shane Parungaw, LJ Supan. Para king quick recovery and complete healing da de Gerardo Tamayo, Garen Madrigal, Leo Asuncion, Perry Dayrid, Jonathan Tumang Garcia, Mariette Sikat Lusong at Rogelio Canlas. Para king karing death anniversaries, 9 days ng Arnel Yutok, Nolia Balingit, 9 days ng Sapira Mendoza, Florentino Velasco, 6 years death anniversary ng Erlinda Guevara, Fiorello Makapinlak, Rolando Senior Santos, at Lorenzo Tayag. At para karing kaladwada, di Jesus en Adoracion Canlas, Susana Arsiga, Jose, Virginia, Lourdes, Fernando Co, Antonio Corazon, Alexander Anico, Gabriel Ocampo, Francisca Ramos, Leopoldo N. Remedios Macabali, Dr. Robert Flores, Ricardo, Esther, Tomas, Lucia, Amado, Rofina, Rosa Simeon, Ana, Benedicto, Arellano, Reynaldo, Mark Anthony, Luisa, Leticia, Alegria, Jose Simeon Jr., Alfredo, Virgilio, Regner, Sapira Mendoza, Fernando, Felix, Socorro, Proserfina, Ruperto, Sirapin, Asuncion, Jesus, Celia, Carmen, Anita, Charles Henry Spiritu, Marie Luli,
Victor, Vittorio, Joan, Daryl Aquino, Vicente Arciga, Sergio and Dolores Laksamana, Hermando Santiago, Rose Marie Santiago, Milagros and Rupo Regala, Danilo Sablan, Fernando Soliman, Roberto and Rogelio Antonio, Juanito Dizon, Presi Redentor, Benjamin, Maria, Ricky, Eduardo Yutuk, Juan Salangsang, Pasensya Santos, at Ding Sablang Kaladwa, King Purgatorio. Inke katamo pong Mass Presider, ngeni, alangaliwa, nunge inke katamong malugod at maganakang Kura Paroko, i Paul T. Velasco. Talakad tapo at magkantang dalita pamuklat. Kaniting misa yabeta mo naman ing makapasubali ng kaedwanan Kathleen Grace Austria, antimurin para king alanganggang kapainawan ding kaladwari Monsignor Aquilino Ordonez at imos Reverend Victor Ocampo ing obispo na ning Gumaka, Quezon, Kapampangan mo naman po, amayang biye, mapilan pangaldo. Ating pamakyagom ning banal na espiritu, manatiling parati kay kayo. At keka antimurin. Kaniting kasyam ng aldo, ning kakatamong pamagsadya, king piyestang parangal, king kakatang patulunan ni San Jose, adwantamo ing grasyang kawangis ng San Jose,
ipagkalugta mo lubusan ing kaya katamong sarili, king kasuyuan, king metong at metong. King katahimikan, ganakantalang yan yung ponsisyente ing kaya katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit, pegmay mo tamo ing kaya katang panahon, ing kaya katang kabiasnan, kagiwan at sikanan, bilang kasuyuan karing kaparatang tao, mawad tangen ing pakalulu at sikanan king Ginoo. Yagkas tayo ngayon miyag na nagnan ing kapanisyan. Magkumpisal ko, King Diyos, ang mayupayang tutu, at kay kayo kabatad, uling mi kasala kong bina, King isip, amano at dapat, at miyayaniwang kakulangan. ulinitay panigapuko kang Santa Mariam Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghelang pon santo, at kay kayo kapatad, King ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangabatawad na rin kasalanan tamo, idala ng katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. Owig paming mayupaya, iting kwaresma ning pamigaganaka, king kasakitan, kamatayan, at pamanyubli ng Mebiya Kristo, ipagkalub na sana kay kami ing kabilugan ng tula ning Paskong pamanyubling Mebiya. Iriadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibiyat mag-ari kang bemo at ning banal na Espiritu, metong muking panga Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat, kinlibro ng propeta Hosea. Ang ginusasabihan na iti, mekad, king karelang kasakitan, magkapilat lang paninto nanda ko. Ngara rin tao, tara, magbalik ta na king ginu, pinasakit na katamo, dapot, pihong uluan na katamo, sinugat na katamo, dapot, bendahan o ring sugat tamo. Biyaya na katamo kay batning adwa o atlong aldo at mibiyebye tamo arapana. Magkapilit tamong abalo taya, sigurado yan datang kaya katamo, ang tinong makanano yung daratang ing abak, datang niya kaya katamo, abak amaranon. Inya tinubod ko la rin kakong propeta kaya kayo, amagdala king kakong amanong kayartulan at kasiran laban kaya kayo.
Imparapat ko kay kayo malino at mayandaptan. Ing nasa ko, yaing lugod yung ekokupas, aliwaring kay kong animal, adarawon nyo. Mas buri ko ing abalo ura ko, ring taong ka na akong pinili, kesa akin dulok lang ayin, para kanako. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Lugod ako kukupas, imburi ng Diyos, alwaring animal, adarawon. Lugod. Ulitan tayo po. Lugod ay kukupas ing burining Diyos, aliwaring animal adaraon. O Diyos ko, malunos ka kanako, ulining alang kupas alugod mo, ulining maragul mong pakalulo, wasan mo rin kasalanan ko, wasan mo ing sablang kakong dewakan, at linisan mo sa blakong kasalanan. Lugod ay kukupas ing burining Diyos, aliwaring animal adaraon. Emo buriring sakripisyo, nung ali kakakulay iyampang, ni emo katulan, ayin adarulukan. Ing ayin ko o Diyos ko, mamuyang espiritu, impusong sisisi, at mapagkumbaba, kapilan man emetangyan. Lugod ay kukupas ing burining Diyos, aliwaring animal adaraon. O Diyos, maging maganakakakasana king Zion, kaya kayang asopan, pader ning Jerusalem, kaya kalang italakad. Kanita, matula mo lang tanggapan, ding ayin akarampatan, at ayin mindurulukan, mayin kimbaka, king kekang altar. Lugod ay kukupas ing burining Diyos, aliwaring animal adaraon. Parangalan tayo po ngeni ing mayap abalita. Gawan meng malinis ing puso ko, o Diyos ko. Ibalik me kako, itantulang bunga ning pamagligtas mo. Kaluguran kong kapatad, ing ginumanatiliya ke kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. King panahon na ito, sa ilita ng Jesus, iting talimhaga, karing taong tutungge mayap, king sarili da, at maglibak naman, karing aliwa. Ngana, ating adwang lalaking menik king templo, ban manalangin, ing metong parisewya, at ing metong naman talapanyingil yang buwis. Tinalakad yung pariseyo at nga nang menalangin king sarili na. O Diyos, pasalamat ko keka king era ko kalupa ring aliwang tao. Eko mapanako, eko mapamirait, eko makipangalugud o kalupa ning talapanying ilbuis ay ni.
Makatadwa paruminggo mag-ayuno ko. Ibabiye ko keka ing kapulong dake ning sablang panakitan ko. Dapot ing talapan yung ilbuis, makatalakad yang marayu, eyaman bisang matnabanwa. Nune, durugdugane ing saluna at sasabyana. O Diyos, malunos ka kanako, metong kong makasalanan. Sasabihan ko kaya kayo nga ng Yesus, ing lalaking iti minuliyang may kilalang banal arapana ning Diyos at aliwa itang metong. Uling ninumang mitatas king sarili na, mibabaya, at ninumang magpakumbaba, ing maya pabalita ning kakatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Para po king kakatamong pamigunam, dinantayang pansin ing mumunang pamamasa adimdam tamo ameyango king libro ning propeta Hosea. Atin kong abasa nga na, it is easier to give an object than to give oneself. Ulitan ke. It is easier to give an object than to give oneself. Mas malagwa ka nung mamye material abage kesa king ibiyeme ing kekang mismong sarili king metong ataw. Mas masakit ya ka nung ipagkalub ing sarili kesa king nanumang material abage. Halimbawa mo, nung susuportan me ing metong charity work, makwalta ka, milyonaryo ka. Mas mayan kanu ing mamye milyon a pesos kesa king magsilbi ka karing pakakalulu. Mas mayan kanu ing mag-donate pera kesa king diluan mula, pakanan mula, deng taong pakakalulu. Mas mayan kanu ing mamye kang grocery items king bahay pag-ibig, kesa king muntaka ka rin, itang ganingaldo, dilwan mula, ilakomo diaper, detang residente ka rin. Mas mayan kanu ing pagdala mo lang bulaklak, prutas, manyaman, at mga sustansyang pamangan, ding masakit, kesa king pasyalan mula king hospital, o kaya, liwasan me, patingapon ing magbante king masakit at ikang magbante at manyese kayo kilubning patingapon. Mas mayan kanu karing pengari ing magobra, manintunan, kilubning makabang oras at dinandong pera ding karelang anak kesa keng bantendala, kilikan, ingatan, pakyalungan, at nung teenager na la, komustan, pakisabihan, at pakiramdaman. Patunayan dareting halimbawa, king mas burita mong mami ebage, kesa king ibiyeta mo ing kekatamong mismong sarili, karing aliwa, ing kekatamong oras, ing kekatamong pamakyabe, at ing kekatamong puso at pangatao. Ingkutang, nano talaga ing panenaya na ning Diyos kekatamo. Nano talaga ing babietula, saya, at kuswelo king apong ginu, potang magkalugtamo. Ing pakibat nga na ning propeta Isayas, nga na ning propeta Hosea, ing nasa ko, yaing lugod, yung ekukupas. Ing nasa ko, yaing lugod yung ekukupas. At aliwa ring kekong animal adarawon yu. Nga nawari ning Diyos, kapamilatana ning propeta Hosea, mas buriko ding puso yu,
kesa karing pera yu. Mas burining Diyos ing malasakit tamo karing kaparatang tao kesa karing mga kaba at dakal tamong panalangin. Mas burining Diyos ing mikakalugod tamo kesa aking sisimba tamo at kayari tamong sisimba mipate-pate at mipapanyira tamo. Nga nang matimid magsalita ning Diyos. Lugod a ekukupas ing buriko. Aliwa ring animal adarawon niyo. Nga na king English, it is mercy that I desire and not sacrifice. Tune at dalise lugod. Ing mitutulak king meto nga tao, ban ipagkalubne ing kayang sarili king kalugurana. Kaluguran kong kabatad, oyan ing klaseng kabanalan at kayapan ameyakit kang San Jose agay katamong patulunan. Uling kalugurane i Maria, inya tinggapne at inuli king kayang pibale-bale at peki kasalane. Bistaman at inyang maragul akapikakunwan, king pakyabayan at pakikasalan i Maria, uling abalita na, ela paman miyabe, ela paman misese, milamnane i Maria. Tune at dalise lugod, ing mitulak kang Jose, inya tinggapne, inakune Jesus, anting sariling anak na. At iya, ing memye lagyu kayo. Akasaup ng Mariang meningat, pe paragul, Yose, king anak ay Jesus. Pe pakanane, king bunga, ning pipawasana, pegluwalune, ing anak, inyang atyu, king panganib, ing biena, uling buri ng ipapate Herodes. Penintune inyang mebating iya. Pekintindyane ing anak, inyang ikit de. Kayari ng mebating kilubning at lungaldo. At sinabi na, bakit penintunyo ko? Eywari balu king dapat at tiyuko king pibale-balena ning igpakong at tiyubanwa. Anting igpa ng talaingat, pigkalub ng San Jose, ing mabilog ng pangataw, king anak ng Jesus. Enyamu pepakanan, nune pepakabsine, king lugod. Enyamu penintunan, nune penintune, inyang mebating iya. Binye ng Jose, kang Jesus, iyapin ing kayang oras, ing kayang pangataw, ing kayang sarili, ing kayang puso. Kaluguran kong kabatad, kareting may ngalabasan siyam ayaldo, ela mo sobring ating pera, ding binyeyo king parokya. Pigkalubyo naman, ingke kayong sarili, kapamilatana ning Aldoldo Pamakyabeyo, king kaya katamong nobenaryo. Karing choir, emu boses amagkanta ing binyeyo. Karing lectors at commentators, emu siwalang mipapasyag king amano na ning Diyos, ing pigkalubyo. Nune, ding sarili yung magnasang magserbisyo king apong Ginoo at karing kaparang tao. Karing altar servers, komi, greeters and collectors, emu pa magsilbi king altar at kilubning pisamban ing gimpanan niyo. Bigsilbi kayo naman king apong Ginoo, kapamilatana ning pamanatad at pamandakit king larawan ng San Jose. Karing kaya katamong EMDC,
emo yung oras amal ing dinakeyo. Nune binyeyo naman ing kayong sariling magmalasakit para king panyulong ning biye, ning parokya, ing pigkalubyo. Karing sablang may pagal, may gobra, may gluto, may nospinggan, ginusal inyang milabasan akuraldal, may muat luklukan, may gmando king traffic, may muat andas, talagang pigkalubyo, ingke kayong sarili. Ing sarili yu, at ing serbisyong manibatan king puso. Kaluguran kong kapatad, kalupa ng San Jose, akay katamong patulunan, eta mo sana sa asawang magkalub king kaya katamong sarili, king kaya katamong oras, at king kaya katamong malugod a serbisyo. Uling dakala pang kabaryo at kaparokya, kailangan tamong lingkunan, lingapan, at ingatan. Sana, ing pamagmasusi tamo kaniting nobenaryo, ading umetamong gampanan a pamagmasusi king kapiestan ning baryo at ning parokya, ibayo na ing kakatamong sigasig at sipagan. Ban kanita, karing mialiwang responsibilidad a kakatamong gagampanan king baryo at king parokya, malugod talang ipagkalub ding kakatamong sarili. E pala sapat, ing pagkalub tamo, ing kakatamong kayatinan at pibandyan, ing peka mawulaga, iapining ipagkalub tamo naman, ing kakatamong sarili. Oyan ing babietula at saya king apong Gino at karing kaparang tao kabang magserbisyo tamo. San Jose, agay kang patulunan, ipanalangin Ipanalangin mo kami. Talakad tapo. Kapatad, ing Gino, baluna, ing atyu, king kakatamong pilubluban. Atulana, ing kakatang ulaga, ibat king tunetang pangatao, at eking panwal a mayayakit. Manalangin tamo para king tapat at tune kapakumbaban. Nga tamong manalangin, Gino, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke keka. Ulitan tayo po. Gino, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke keka. Para ka ring sablang ministro ning Santa Iglesia. Kapilan man, ela sana duro ko, king pamagkunwari at mitmong katapatan, tanggapan da, ing palpikasalarang ugali, ipanalangin ta, king Gino. Gino, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke keka. Para ka ring pamuntok ning gobyerno, akilala sana ing karelang limitasyon, tanggapan da sa ingkarelang kakulangan at makasadya sanang maglarin, kareng karelang matsurang babalakan, ipanalangin ta king Gino. Gino, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke keka. Para karetang mibabata, pauli daring aliwa, magtamasala sa kang Kristo, amibabata king kamatayan, king metong amakarine krus, ipanalangin ta king Gino. Gino, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke keka. Para kay katangang makatipon ngeni keti, tuknan tasang kikilos, kalupa ning mapagkunwaring pariseyo, nune, Panalangin tamo ing kapasalamatan at kaidwanan ding sablang mag-sponsors kaniting misa, antimurin ding sablang pasalamat at manyawad ka rin kay katamong panalangin. Kanakantala naman at ipanalangin ding sablatang kapatid na masakit, pagkaluban o sanang lubos,
at ganap akapaldanan ng Ginoo. Ganakantala naman at ipanalangin, di hanggang kapatad tamong mayamong na biye, lalong-lalo na detang ipanalangin tamot gaganakan kaniting misa. Panalangin tala ding sablang magdebosyon kang San Jose, agay katang patulunan, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. O Ginoo, malunos ka ke kami, uling mi kasala ke ka. Sa upan mo kang midawon misan pa karing kekeng sarili, king tapat at masigasig akasuyuan, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakuting kaya kayong dawon, matampang matanggap, harapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapanin sa ning Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kay katamong iksaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang kapamilataning grasya mo, dirinan mo kayong sikanan, lumapit kareting misteryo, kambering bayong biye.
Manan na sanang arina na kang karampatan na kapurian niting Eucharistia. Iringanadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at iliya, ke kayo. At keka antimuri. Yat nayo ring pusoyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. Adwan mong ipasyag mi, ing kapasalamatan mi keka, kapamilataning pamagtimpimi king sarili. Kailangan supilan mi, ing palpikasalang ugali mi, at apat ing kayatasan mi. Kailangan ing ipakit mi karingatyu king kagipitan, ing kayapan mo ke kami. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Layon makyabe kami, king alang tuknang dang pamamya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kaping banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, pirasune, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, king wane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan. Amibubu para kekay at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kang krus at pamanyuglingin, tapos mo
ikaing tagapagligtas, ikaing tagapagligtas, ikaing tagapagligtas, ingyan. Iniangin igaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon niya keka, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepaliarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamwa mo, kingi kaming ansa ng misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap iyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula ring anak mong di Bishop Big at iyamong Tix, ay naus mong meko ngeniketiking yato. Ang dining king binyag, metela kambe ng Kristo. Mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman dingali wami pang kapatad, apepay nawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na dening ipanalangin mi at gaganakan kaniting misa. At ding sablang mengayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Lalong-lalo na dening anak kong mitipon, ban pasalamat at pasaup keka. Ding hanggang kapatad ming miyang pang kaniting misa, at ding anak kong ipanalangin mi, kaniting banal akapagbasusyan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, ing kaya kabaning panahon, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal na espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang anggo. Manyawad tamong ining sikanan kingig pa, bangkanita, asundo tamong ipagkalub, king tunay serbisyo, ing katamong sarili, king metong at metong, kabangatang manalangin.
Ikabus mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang likabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesukristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayana na ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatiling parati kaya kayo. At kaya ka antimurin. At ngeni masayatang idake kung metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan kaya kayungan po. Peace be Kapayapan with po, kaya kongan. Peace be with you all. Peace be with you. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato. Mapalad ring mayaws magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkasmay nga mano mo at kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo. Amen. Tawa ng Kristo.
talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, dating banal na regalong tatanggapan mi, sa upanda kaya sanang sambakeka, king katutuan, at tanggap ka rin kekang sakramento, king bitmong kasalpantayanan, iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo pong pasibayo. Ausan kaya po ngeni, ing kaya katamong PPC Coordinator, Yati Banji. Maya pabengi po kay kayuan. King may ngalabasan pong 8 sisilin. Kaya pasalamatan tala rin kay katamong bisitang pari. Buritaya naman pong pasalamatan, ngayon kasya mayaldo, yung kaya katamong kura paroko, yamong Paul. Dakal po salamat among, king pamagda kayo, king kaya kayong sarili, lugod, masabal, at malasakit. Kaya kami nga manoknangan, king parokya ng San Jose. Lalo na, ding tutong mangailangan na pong magkasakit. Ing mega na padalo patron, linapit tayo karing tao ning San Jose, king barangay San Jose, ing Pisamban. At king pamaglan niya yung karela among, pinamdaman da po yung presensya at kaul ni nga pong Ginoo. So, maswerte tamo pin po, anti mo yung sinabi ng Father Montores, na uling iyapong Paul yung kaya katamong naging parish priest. At niya pa pong nayak magkamali, 2 years, kanyan kaya katamo. So, pasibay po among, dakal pong salamat. Mong, ako po maganaka, sobra ako po ganaka. Palakpakan tayo pong pasibayo yan, Paul. Salamat po. Salamat muna mo po karang katamong base sponsors, ding manuknangan king Purok 8 at Purok 9, ding kayanib king Sokom, ning parokya, ding katamong altar servers, ampon ding bibilog king Parish Youth Ministry. Dakal pong dakal salamat. So, mapilan mo pong kapabaluan, kayari na pong kayari ning misa, isadyata na at iluwaling prosesyon bilang parangal king kakatamong patulunan. O sana po makyabe kayo, bangkanita, maging makabaldugan niya, ing kakatamong limbon. At bukas po, agatanda kayong makyabe, karing misa, itang alas 5 na ning ganingaldo, alas 6:30 na ning abak, alas 8 na ning abak, 9:30 na ning abak, ampong alas 5 ning gatpanapon. At atintamo pong binyag, itang alas 11, at bala pong batches din kaya katamong binyag, uling tamo pong magkasya king kaya katamong Pisamban. Nang Lunes mo naman po, agatanda kayong simba, uling kanita tayo po pagmasusyan, ing solemnidad bilang parangal kang San Jose. Alas 6 na po ning bengi, ing kaya katamong misa ng Lunes. At ita pong Martes, painawat tapa mo po, ala tapa mo pong misa. Lalong-lalo na, karetang sisimbang Aldoldo. At dakal mo nang pong dakal salamat, karing sablang megobra, mepagal, bangkanita, maging makabaldugan niya, ining kakatamong nobinaryo, at ining kakatamong daratang kapiestan bukas. Sana ing bunga na ning kakatamong kapag masusyan, yapin ning kakatamong lalalam, masabal at malasakit, king metong at metong, lalong-lalo na karing peka kalulong dili. Okay kayong ampu, dakal at dakal salamat. Ngayon po, ipanalangin tala at bendisyonan ding magobra king kakatamong barangay, panimunan ning kakatamong kapitana, kayabe ding kayang kagawad at ding aliwang magobra king barangay. Lumapit ko po, Kenny. Munta ko po, Kenny, king harap. O di nga pong magobra king barangay, lumapit ko king harap. At itamo po, talakad tamo, nung maliyari po, nung makasiklod kayo, siklod kayo po, kayong magobra king barangay. At ipanalangin tala po, itas tala po rin mo ng tanggamat, at i-pray over tala. Ing ginuman na tili kay kayo,
Keka Antimurin. O Diyos ay pami, adwan mi keka, king bendisyonan mula, ding sa bilang magobra, king kaya kaming barangay, maginlasan ng maya pailimbawa, ning tune, at dalise, kasuyuan, lalong-lalo na, king kasuyuan karing peka, kalulong dili, busalmi. Mananasa ng pagmalasakitan dala, detang bigit mangailangan, king kaya kaming komunidad. At kapamilataning karelang serbisyo, paligayan da ka. Iti nga nadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. At mantabi kaya kayo at karing kaya kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal espiritu. Amen. Adawon taning banal na misa, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Viva San Jose! Maya pabengi pong pasibayo kaya kayo. Maya pabengi po at magsadyata na po ngeni para king kakatamong prosesyon. Salamat po. So kaya rin namo po ng prosesyon, karintamo beyabe mapun king Paris Hall.